Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, tsis hais nyob rau Facebook no lossis nyob rau YouTube yom. Kuv zaj nkauj no yog kuv ua yom, zaj nkauj tab tom ua tau tiav li no xwb, tiam sis tsis paub yuav ua mus ntxiv yom, rau qhov yus yog tus tshiab ces yus tsis tau paub yuav coj los mij li cas. Es ntawd thiaj muab tso rau txhua tus tij laug nyob rau hauv Facebook lossis YouTube no ho pab qhia rau kuv yom. Tshuav qhov twg lossis ua lub suab twg tsis zoo los ho thov pab qhia rau kuv, kuv thov muab lus tag nrho cov uas qhia rau kuv. Cov them nyob hauv qab no na, no tsis yog MIDI tag nrho yom, MIDI tag nrho xwb. MIDI tag nrho xwb ces tau paub hais tias coj los mij li cas thiab ua tiav no ces thiaj muab tso rau Facebook lossis YouTube, thov cov tij laug uas twb txawj ho pab qhia rau kuv thiab yom. Lub mic uas kuv mij ces yog lub no, lub kuv kaw yog no yom. Kaw no xwb, siv thas mas das xwb. Ces las phoos kuv siv lub no na, siv lub no kaw xwb yom. Lub no kaw los siv lub no mloog xwb. MIDI ces kuv tau lub piano me me no ntau yom, tab sis raws txoj kev uas yus muaj li cas ntawd yom. Kuv muaj lus tag nrho txhua tus uas pab tiv tam kuv tsis hais rau hauv Facebook lossis YouTube yom. Li ntawd kuv thov nej pab ntawm cov uas tau los tiv tam kuv los thov nej ho pab mus txhawb nqa kuv rau hauv YouTube yom. Yus YouTube yog txhais tias Thoj Xyooj, tiam sis nej ntaus lub npe hais tias Vim Vajtswv Tseem Hlub no ces tawm kuv tshooj video ces nej click rau hauv ces nej ho pab mus tiv tam kuv thiab yom. Yog ntawd kuv txoj nkauj li no xwb, es thov muaj lus tag nrho rau txhua tus uas los koom kuv thiab txhua tus uas twb txhawb nqa kuv tas los lawm yom. Es thov muaj lus tag nrho rau nej txhua tus, Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus kom tau txais txoj kev kaj siab xwb. Es peb sib ntsib no xwb yom, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej.